Halo, selamat datang. Di channel ini, kita tidak hanya membahas penyakit, tetapi memahami mekanisme biologis tubuh, hingga ke tingkat molekuler, imunologi, dan patofisiologi. Hari ini, kita akan membahas tentang tuberkulosis, sebuah penyakit infeksi kronis yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis dengan karakteristik acid fast bacilli. Dinding sel kaya lipid memberikan ketahanan terhadap fagositosis. Penularan melalui droplet nuclei memungkinkan bakteri mencapai alveoli. Tambahan penting, TBC juga sangat dipengaruhi determinan sosial kesehatan seperti kepadatan populasi, ventilasi buruk, dan status ekonomi. Selain itu, koinfeksi seperti HIV meningkatkan risiko aktivasi TBC laten secara signifikan. Organisasi Kesehatan Dunia menetapkan TBC sebagai salah satu penyebab kematian tertinggi akibat infeksi, menjadikannya fokus utama dalam strategi global eradikasi penyakit menular. Droplet nuclei terhirup masuk ke alveoli. Makrofag alveolar melakukan fagositosis, namun tidak mampu menghancurkan bakteri. Bakteri bertahan dalam fagosom. Tambahan mekanisme interaksi awal melibatkan reseptor pattern recognition seperti Toll-like receptor (TLR). Namun aktivasi ini menghasilkan respons inflamasi terbatas. Bakteri menghambat acidifikasi fagosom, sehingga enzim lisosom tidak aktif optimal. Selain itu, bakteri memanfaatkan lipid host sebagai sumber energi, memungkinkan adaptasi dalam lingkungan intraseluler. Fase ini dikenal sebagai primary infection stage dan menjadi fondasi terbentuknya infeksi kronis. Mycobacterium tuberculosis memiliki strategi kompleks. LAM menghambat sinyal imun. SAT6 merusak membran fagosom. Makrofag menjadi reservoir. Tambahan, bakteri juga menginduksi produksi IL-10 yang bersifat antiinflamasi, menekan respon imun. Selain itu, bakteri mampu mengubah metabolisme sel host, mengalihkan jalur energi menjadi lebih menguntungkan bagi bakteri. Replikasi berlangsung lambat, namun stabil. Hal ini membuat terapi harus berlangsung lama, karena sebagian bakteri berada dalam fase non-replikasi, yang lebih resisten terhadap antibiotik. Sel dendritik mempresentasikan antigen, mengaktifkan sel T CD4, menghasilkan IFN, mengaktifasi makrofag. Tambahan, CD8O T sel juga berperan dengan menghancurkan sel terinfeksi. Sitokin seperti TNF menjaga integritas granuloma. Namun produksi berlebihan dapat menyebabkan kerusakan jaringan. Respons imun ini harus seimbang. Jika terlalu lemah, infeksi berkembang. Jika terlalu kuat, terjadi destruksi jaringan paru. Inilah kompleksitas TBC sebagai penyakit imunopatologis. Granuloma terbentuk, mengisolasi bakteri, namun bukan eliminasi. Tambahan, struktur granuloma terdiri dari zona sentral nekrosis, dikelilingi makrofag dan limfosit. Hipoksia dalam granuloma menginduksi bakteri masuk fase dorman. Ini membuat bakteri sulit dibunuh. Selain itu, angiogenesis terbatas membatasi penetrasi obat. Granuloma juga dapat mengalami kalsifikasi, menjadi tanda infeksi lama. Namun jika integritas granuloma terganggu, bakteri dapat menyebar kembali.
menandai aktivasi penyakit. TBC laten tanpa gejala, namun dapat aktif. Tambahan, sekitar 5-10 individu dengan TBC laten akan berkembang menjadi TBC aktif. Risiko meningkat pada kondisi imunokompromis, seperti HIV, diabetes. Terapi steroid. Reaktivasi terjadi saat granuloma breakdown dan bakteri kembali bereplikasi. Ini menyebabkan kerusakan jaringan dan muncul gejala klinis. Perbedaan laten dan aktif sangat penting dalam strategi pencegahan. Nekrosis meluas, terbentuk kavitas. Tambahan, kavitas memiliki dinding tipis dan terhubung dengan bronkus, memungkinkan bakteri keluar saat batuk. Ini meningkatkan penularan. Selain itu, destruksi jaringan menyebabkan fibrosis, mengurangi elastisitas paru, dan menurunkan kapasitas vital. Gangguan ventilasi perfusi menyebabkan hipoksemia kronis, demam, keringat malam, penurunan berat badan. Tambahan, sitokin seperti TNF menyebabkan cachexia dengan meningkatkan lipolisis dan proteolisis. Hipermetabolisme terjadi. Tubuh kehilangan massa, otot, dan energi. Ini menjelaskan kelelahan kronis. Pada pasien TBC, hemoptisis, efusi pleura, miliari TB. Tambahan, penyebaran hematogen menyebabkan tuberkulosis miliar dengan lesi granulomatosa kecil di seluruh organ. Dapat melibatkan hati, limpa, dan otak. Komplikasi lain termasuk TB meningitis yang memiliki mortalitas tinggi. BEA. GeneXpert. Kultur. Tambahan, GeneXpert mendeteksi gen ERPO-B untuk resistensi rifampicin. Tes IGRA mengukur respon imun terhadap antigen TB. Imaging CT scan memberikan detail lesi paru. Diagnosis harus cepat. Untuk memulai terapi, OAT kombinasi menargetkan berbagai mekanisme. Tambahan, isoniazid bekerja pada bakteri aktif, rifampicin pada fase dorman, pirazinamide efektif di lingkungan asam, etambutol mencegah resistensi. Terapi fase intensif 2 bulan, dilanjutkan fase lanjutan 4 bulan. Kepatuhan sangat penting. RDRTB, XDRTB. Tambahan, resistensi terjadi akibat mutasi genetik dan seleksi akibat terapi tidak adekuat. Pengobatan lini kedua lebih kompleks, melibatkan obat seperti fluoroquinolone dan injeksi aminoglikosida. Efek samping lebih berat. Evaluasi sputum, monitoring klinis. Tambahan, fungsi hati dan ginjal harus dipantau. Karena efek toksik obat, adherensi pasien dipantau melalui DOTS, Directly Observed Treatment, untuk memastikan kepatuhan. Imunitas penting. Nutrisi mendukung. Tambahan, protein dan mikronutrien seperti zinc dan vitamin D berperan dalam respon imun. Malnutrisi memperburuk prognosis. Pendekatan nutrisi penting dalam terapi BCG, ventilasi, screening. Tambahan, kontak tracing penting untuk menemukan kasus baru. Edukasi masyarakat, mengurangi stigma, dan meningkatkan deteksi dini. TBC adalah penyakit kompleks,
namun dapat disembuhkan. Tambahan, pengobatan yang tepat dan tuntas dapat memutus rantai penularan. Kesadaran masyarakat menjadi kunci utama. Deteksi dini menyelamatkan banyak nyawa dan mencegah komplikasi berat. Tubuh selalu memberi sinyal, dan memahami sinyal itu adalah langkah pertama menuju kesembuhan. Buatkan ini juga dengan model orang Indonesia dewasa modern laki-laki dan kuatkan di medis.